pîroz be. Di vê boneyê de em hemû kesên ku di ber ziman de ked dane û şehîd bûne bi rêzdarî bi bîr tînin. Her wiha tevahiya gelên ku ji bo parastina zimanê xwe yê dayikê têdikoşin silav dikin. Ji salekê zêdetir e ku Sûriye bi temamî Rojavayê Kurdistanê jî di nav de derbasî qonaxeke nû bûye. Ji wan mijarên sereke yên vê qonaxê yek jê mijara zimanê kurdî ye ku li ser maseya danûstandinan e û cihê wê di Sûriyeya nû de tê guftûgokirin. Di vê çarçoveyê de girîng e ku em biryarnameya sêzdem a Serokê Sûriyeyê yê demikî Ehmed El Şera bi bîr bixin. Bi vê biryarnameyê cara pêşîn e ku di dîroka Sûriyeyê de zimanê kurdî qonaxa tundnedîtinê derbas dike û bi awayekî fermî tê naskirin. Her çiqas ji aliyê sembolîk û dîrokî ve gaveke erênî bê nirxandin jî, lê ev biryarnameya han mafê zimanî yên gelê kurd misoger nake. Ji bo ku wekî Ji bo ku wekî destkeftiyeke mayînde bê parastin, pêwîst e zimanê kurdî wekî zimanê fermî di destûrê de bê naskirin û mafê perwerdeya bi zimanê dayikê wekî mafekî rewa bingehîn bê misogerkirin. Lewra zimanê gelê kurd ku li ser axa xwe ya dîrokî dijî, Ji wê çendê ji wê çendê mezintir e ku wekî zimanekî niştîmanî bê pênasekirin ku heftane bi tenê du saetên dersa bijarte jê re bê veqetandin û pê re jî çend çalakiyên çandî. Ji bo misogerkirina mafên zimanî yên rewa û parastina destkeftiyên şoreşa zimanî ya Rojavayê Kurdistanê em ê bi hemû hêza xwe, û ji her hêlê ve kar û xebatên xwe bidomînin û li doza zimanê kurdî weke dozeke neteweyî ya pîroz xwedî derkevin. Ji bo bicihanîna vê armancê em ji gelê xwe yê li çar parçeyên Kurdistanê û diyasporê jî hêvî dikin ku doza zimanê kurdî wekî dozeke miletî û neteweyî bide pêş û bi her awayî xwedîtiyê lê bike. بمناسبة اليوم العالمي للغة الأم في 21 من شباط نؤكد التزامنا الراسخ بحماية بحماية لغة الأم وتعزيز حضورها في العملية التعليمية إيمانا منا بأن اللغة ليست وسيلة تواصل فحسب بل هي هوية ثقافة تاريخ وانتماء إن لغتنا الأم تمثل الجذور العميقة التي نستمد منها قيمنا ومعارفنا وهي الأساس التي تبنى عليه شخصية الطالب ووعيه المجتمعي ومن هذا المنطلق نعمل على ترسيخ مبدأ التعليم باللغة الأم لما له من أثر إيجابي في تنمية قدرات الطلبة وتعزيز فهمهم وتحصيلهم العلمي إلى جانب الحفاظ على التنوع اللغوي والثقافي في مجتمعنا. وفي هذا اليوم نجدد دعوتنا إلى دعم مبادرات حماية اللغات وتطويرها، تعزيز الثقافة التعددية اللغوية والاحترام المتبادل، تشكيل الأجيال الجديدة من الاعتزاز بلغتهم الأم والتمسك بها. إن حماية اللغة الأم هي حماية الهوية والذاكرة الجماعية ومسؤولية مشتركة تقع على عاتق الأسرة والمؤسسة التعليمية والمجتمع بأكمله. كل عام ولغتنا الأم بخير وكل عام.